Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan, salam PKPB kepada semua penonton yang sedang menonton video ini. Apa khabar semua? Moga-mogahan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kita alhamdulillah sampai ke hari ini telah melalui fasa-fasa PKP dan kini kita sedang berada dalam fasa lanjutan PKPB yang baru sahaja diumumkan oleh Perdana Menteri kita baru-baru ini. Jadi sebenarnya kita pun sedar tidak sedar sebenarnya sedang berada dalam fasa-fasa bulan Ramadan. Ya, fasa yang pertama kita telah lalui fasa tersebut, iaitu fasa 1, fasa rahmat. Alhamdulillah kita telah lalui fasa tersebut dan kita sekarang sedang berada di fasa yang kedua, iaitu fasa keampunan dalam bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah SWT mengampunkan dosa-dosa kita. Dan insya-Allah kita sedang menuju kepada fasa yang ketiga di dalam bulan Ramadan, iaitu fasa pembebasan daripada api neraka. Insya-Allah ini semua yang kita doa-doakan, yang kita bermunajat kepada Allah di dalam solat kita, di dalam kita bertahajud, qiyamul lail, itu adalah agar Allah membebaskan kita daripada api neraka. Jadi alhamdulillah, pada video yang sebelum ini kita telah berkongsi berkaitan dengan bagaimana masyarakat di negara kita ini kan secara khususnya dan secara amnya telah pun bila mana masuk di dalam bulan Ramadan ini kan, pembaziran itu masih lagi berlaku kan. Sekiranya kalau kita melihat kepada kajian lepas, pembaziran itu berlaku dalam jumlah yang banyak, bertantan banyaknya. Pembaziran makanan itu berlaku di dalam bulan Ramadan. Sedangkan kita tahu dalam bulan Ramadan ini syaitan dan iblis itu dipenjarakan, dikunci. Tidak ada lah kita katakan. Tetapi kenapa kita ini masih lagi mengamalkan sifat-sifat pembaziran? Kita tahu sifat itu adalah sifat daripada syaitan kan. Jadi pada hari ini saya ingin berkongsi berkaitan dengan nafsu. Sebab nafsu ini sebenarnya lah yang ada dan masih tinggal dalam diri kita, yang mendorong kita kepada perkara-perkara yang tidak baik di dalam bulan Ramadan, bahkan di dalam bulan-bulan yang lainnya kan. Jadi nafsu ini tidak semuanya jahat, ada juga nafsu-nafsu yang baik. Jadi untuk tahu itu, jom kita kenali 7 peringkat nafsu yang ada di dalam diri kita. Okey, nafsu yang pertama, itulah yang kita panggil sebagai nafsu ammarah. Nafsu ammarah ini adalah nafsu yang kita berbangga bila kita berbuat kejahatan kan? Itu yang kita sebutkan. Kalau orang ada yang membunuh, kita katakan, oh inilah didorong oleh nafsu ammarah kan? Ataupun kalau kita tengok orang bergaduh kan, oh inilah didorong oleh nafsu ammarah kan? Jadi nafsu ammarah ini adalah nafsu yang bila mana kita berbuat satu tu, kita berbangga akan kejahatan yang kita lakukan. Artinya kita masih di dalam peringkat nafsu yang sangat jahat kan. Kita berbangga-bangga angku kan. Contohnya Fir'aun itu sangat-sangat mempunyai nafsu amarah yang tinggi. Sangat kiranya dia berbangga-bangga dengan kejahatan yang dia ada kan. Itu adalah contoh-contohnya. Jadi kita nilai diri kita kan, adakah kita berada di dalam tahapan ini kan. Dan seterusnya kan, kita pergi kepada peringkat nafsu yang kedua, iaitu nafsu lawamah kan. Dalam peringkat nafsu ini, kita bila mana berbuat jahat, kita juga rasa bersalah kan. Artinya kita tahu benda yang kita buat tu salah, tapi kita masih juga nak buat kan. Contohnya benda-benda mungkin membazir tu kakak kan. Kita tahu kita salah benda tu membazir kan. Artinya sepatutnya dalam bulan Ramadan ni kita sudah merancang menu kita kan. Kita sudah merancang menu kita, apa yang ingin kita hidangkan. Kita tahu jumlah kiranya orang yang ada dalam rumah kita kan, peringkat umurnya kan, amount yang dia makan macam mana. Tapi kadang-kadang kita ni tahu benda tu salah kan, kita tetap juga kan tidak mengambil kira semua itu, kita hanya mengikutkan nafsu kita kan. Jadi nafsu itulah kan yang dinamakan sebagai nafsu lawamah kan. Dalam hal-hal yang lain pun sama juga kan. Kadang-kadang kita tahu kan dalam bulan Ramadan ini sepatutnya kita banyak membaca Al-Quran kan. Quran time itu harus dibanyakkan
kan, di dalam tempoh kita kuarantin ini. Tapi kadang-kadang kita tetap juga masih lagi tidak banyak membaca Al-Quran, tapi lebih membaca kepada gadget kita. Jadi itu yang perlu kita bermuhasabah. Adakah kita berada di tahapan nafsu ini, kan? Okey. Yang seterusnya adalah peringkat nafsu yang ketiga, iaitu nafsu mulhamah. Dalam peringkat nafsu mulhamah ini, kadang-kala kita boleh lawan, kadang-kala kita tak boleh lawan. Jadi maknanya kita main tarik tali lah dengan nafsu ini, nafsu mulhamah ini. Jadi kadang-kadang kita ingat kita mau bangun tahajud malam, kan, tapi kiranya kita main tarik tali, kan. Kita bukan main tarik tali, kita main tarik selimut, kan. Lepas kita kadang-kadang kita mau qiyam, kadang-kadang kita tak mau, kan. Jadi itulah, kadang-kadang kita boleh lawan, kan. Kadang-kadang kita boleh lawan, kita bangun qiyam. Contohnya, ya, kadang-kadang kita tak boleh, kita kalah juga dengan selimut itu, kan. Dan kita tetap juga tidak bangun. Dan itulah yang dikatakan sebagai peringkat nafsu yang ketiga, itu nafsu mulhamah. Dan adakah kita berada di dalam tahapan nafsu ini, kan? Okey. Yang seterusnya, peringkat nafsu yang keempat, iaitulah nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah ini, alhamdulillah, kita sudah berada di dalam ketenangan dalam berbuat kebaikan. Makna kata, dalam peringkat nafsu mutmainnah ini, kebaikan itu sudah sebati dalam diri kita. Kebaikan itu sudah sebati, kan. Kita kiranya bila mana berbuat kebaikan itu, kita sudah boleh mengamalkan solat. Contohnya solat 5 waktu on time, kan. Kita bersedekah, kan, dengan kita konsisten melakukan perkara-perkara kebaikan. Kiranya kita sudah rasa tenang, kan, kita sudah kurang gangguan-gangguan lagi untuk kita melakukan satu-satu kebaikan. Okey. Itu adalah nafsu mutmainnah. Adakah kita berada dalam tahapan nafsu tersebut? Okey. Yang seterusnya adalah peringkat nafsu yang kelima, iaitu nafsu radiyah. Nafsu radiyah ini adalah cukup indah, kan. Indah sekali berada dalam peringkat ini, iaitu kita cinta berbuat kebaikan. Kita cinta berbuat kebaikan, kita melakukan satu-satu kebaikan itu hanya saja semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam peringkat tahapan ini, kita suka berbuat kebaikan itu, kita cinta berbuat kebaikan itu, kita buat satu-satu perkara itu hanya untuk mendapatkan redha Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Jadinya harap-harap kita berada dalam tahapan inilah, kan. Sekiranya tidak, inilah temponya dalam Ramadan ini kita melatih diri kita, kan, untuk sampai ke tahap peringkat-peringkat nafsu yang lebih baik lagi, kan, daripada nafsu yang jahat yang pada awalnya kita ceritakan tadi. Okey, ini adalah peringkat nafsu yang kelima, nafsu radiyah. Adakah kita berada dalam tahapan ini? Okey, kita cerita pula berkaitan dengan nafsu pada peringkat yang keenam ini, iaitu nafsu mardiyah. Nafsu mardiyah ini bagaimana pula? Nafsu mardiyah ini adalah golongan yang Allah cinta akan dia, dan dia pun cinta akan Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Ini adalah satu tahapan yang cukup tinggi, kan, yang memerlukan kita banyak bermujahadah. Kalau tadinya radiyah itu pun kita sudah cukup kena banyak bermujahadah untuk sampai ke tahap tersebut, apakah lagi pada tahapan mardiyah ini, kan. Nafsu mardiyah ini, untuk kita ini Allah cinta akan kita, dan kita pula cinta akan Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Kita melakukan satu-satu perkara itu semata-mata memburu redha Allah, kita memburu cinta Allah, kan. Kita sudah kurang mementingkan kepentingan diri, kan. Kiranya nafsu itu sudah agak terkawal, nafsu itu sudah boleh kita kekang, dan kita mengutamakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam diri kita, dalam kehidupan kita sehari-hari. Okey, adakah kita sampai ke tahap ini? Kalau bagi saya sendiri, saya sangat-sangat berazam dan sangat-sangat bercita-cita untuk sampai ke tahapan ini, insya-Allah. Mudah-mudahan, saya doakan semua juga kita berusaha untuk sampai ke tahapan nafsu yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, nafsu pada peringkat yang ketujuh adalah nafsu kamilah.
nafsu kamilah ini adalah khusus kepada para nabi dan rasul kan. Jadi ini adalah peringkat nafsu yang sangat-sangat tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala kan. Kalau kita melihat kepada para nabi dan rasul, mereka melakukan sesuatu perkara itu semata-mata untuk memenuhi apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kan. Kalau kita melihat kepada sirah-sirah para nabi dan rasul, Nabi Ibrahim alaihissalam, kalau kita melihat bagaimana pada kisahnya pergi ke padang pasir yang tandus kan, sehingga pada logik akalnya kalau difikirkan bagaimana untuk kiranya mendirikan sebuah kiranya binaan di sebuah padang pasir yang tandus kan, yang pada hari ini kita melihat itulah kiranya tapak Kaabah yang ada pada hari ini yang menjadi tumpuan umat Islam kan, yang pada waktu itu kan, sehingga kan isteri dan anak Nabi Ibrahim AS terpaksa ditinggalkan. Ini adalah satu peringkat iman yang sangat-sangat tinggi, kiranya yang tidak boleh dicapai oleh orang kebiasaan. Jadi tidak apalah kalau kita tidak sampai kepada tahap kiranya nafsu yang kamilah ini. Mudah-mudahan kita boleh mencapai kepada nafsu mutmainnah pada peringkat keempat, nafsu radiyah, dan kita juga berazam untuk berada pada nafsu peringkat maradiyah kan. Itu semua insya-Allah. Mudah-mudahan pada perkongsian kali ini bermanfaat. Saya sudahi sekadar itu saja. Kita mengenal nafsu kita supaya kita dapat mengawal diri kita dan juga mencari ridha Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.